Mushana Productions. Ai Mukama, reeba naija omu keeherero ahabw'eka yangye. Omuyaga ni mwingi ogugirimu. Mukazi wangye tarikunyesiga. Mbwenu ninkushaba ohindure omutima gwe abaase kunyesiga. Ninkushaba rukundo omu ka yaitu. Ninkushaba obwengye n'okumanya ahabw'ekitiinisa kyawe. Ninkushaba obusingye omu ka yaitu. Ninkushaba okushemererwa omu ka yaitu. Ninkushaba obwesigwa omu ka yaitu. Ninkushaba obumwe omu ka yaitu. Ninkushaba okusaasirana omu ka yaitu. Embabazi zaawe Yesu zitwehinguririze kandi zitushwekye. Embabazi za Mukama waitu Yesu Kristo, okukunda kwa Ruhanga, okukwatanisa kw'Omwiitsyo Orikwera, bigume naitwe twena n'ab'eishe-emwe boona hati n'ebiro byona. Amiina. Anti naanyoza esefuriya nga ntindeetere omwonyo omu nju. Hati iwe waana ogumutuma teera yahwa nawe n'okutuma omwonyo naana mangu n'ogw'okuta omu by'okurya mbwenu hati nk'ebi nitubitoozahe mazima. Aha poliisi tokaatwara eby'okurya birimu omwonyo mwingi nibagira ngu banza oryeho. Hati ku baragira ngu ndyeho ningumira ninkora ki? Hati maama naaninya naamugamba ngu agutemu naagumutuma omu nju nyowe Kwonka naanywa. Mukama Yesu. Mbwenu hati kandi twaza kugira tuta? Hati tukore ki? Omwonyo ebyokurya waahikaho nibagira ngu rya ahaasi, rya ak'omu rubaju, rya ak'aha mutwe, rya. Reero bareebe naagurya weena ninshinyiriza. Nibagira ngu naamutwarira obutwa shi nibagira ngu naamutwarira ki? Hati maama okuyombesa nyowe tomubuuza wagira ngu agutemu. Niiwe ndikuyombesa, niiwe woizire kuteeka, niiwe naha ebyokurya ngu tubitwarire Revurandi aha pooriisi. Iwe wabiheera ki teera yaawe? Eh? Nyowe omwonyo naagumutuma omu nju tinaamugambira ngu Akaana agutemu. k'amahega waabeiha. Beitu iwe waana otahe Omwonyo! Mbwenu hati nk'eki niki? Nk'eki n'enki k'amahega? Revurandi ashikangurire. Revurandi. Reeba Revurandi yaakora. Ruhanga wangye. Yaaza kubirya birikwotsya. Mbwenu Reveranda Yaaruga yaata maama. Baamurekuza. Ebyokurya byabura shi baagira ngu aije ariire aha agarukeyo haabaho ki? Hati shi yaaruga yaata? Kwonka mbwenu nk'eki n'enkya ibambe. Yaakubirya birikwosya. Owe wenyine. Niwe wenyine. Niwe wenyine. Ninza kurya na Reveranda. Baamurekura. Oo, yaarugayo. Hurira orurunama nirugamba. Ab'eka ya Kamashaza muriyo? Otyo. Obuhooro. Mukama n'ow'amaani kandi tinyine okwetombwitwa kwona aha mutima gwangye. Mbwenu n'amazima munkomeise naaza omu kihome, kwonka niinyenda kubeereka ngu amazima nigaija kurugayo. Kandi mwanyomesereza ngu niimanya ahu Kemigisha ari. Omu mazima tindikuhamanya. Aha poriisi tinkiriyo ahabw'okuba banyemererera nk'oku amateeka garikugamba. Omuntu weena aine obugabe kwemerererwa. Kwonka niiza ngu ekibi eki munyiniire aha mitima yaanyu mukiihwe, ahabw'okuba tindikumanya mukaamwana waanyu ahu ari. Ku mwakuba munyiniire ekiniga omuri Ruhanga, mukiihe aha mitima yaanyu. Tinyine kibi kyona, oraabe naanyomesereza ekibi, ninza kumushaba anyomesereze aihire aha mutima kandi aine obwamushaija oburikworeka ngu ninshambanisa efaakazi k'emigisha. Kandi ngipangisiize omu busenta, orikumanya omu busenta ahu ngipangisiize ayereke pooriisi anyomesereze ekibi. Ekirikumanyisa waatayo ekituga. Waatayo ekituga baakurekura Revuranda. Munyomesereze ekibi. Noobeiha nabwe tibiraakoma aha. Naaza ngu tushabeho hamwe ku muranyikirize, kandi mbeereke ku ntaine kibi kyona aha mutima gwangye, n'obu kwakuba okushwara. Kandi ku muraayangye, niinyija kugarukayo, ahabw'okuba n'okukunda kwa buri omwe. Nimunyikiriza? Ngaaha. Timukunyikiriza? Ee. Kwonka Ruhanga naija kubeereka amazima. Nka mwana wangye efaakazi tindikumanya ahu ari. Akampa efuuzi emwe kw'Omukama, efuuzi eya kandi tindikumanya ahu eri. Nimbashaba kunsaasira ku mwakuba munyiniire ekibi kyona aha mitima yaanyu. Ee. Maama, maama Reverand akutamuhereza byo. Nabwe nobwo ariyo noyepaka ngu waruga aha poliisi twaza kuza aha bureeberezi. Twaza kuza aha bureeberezi. Naho nituzaho. Tuze aha bureeberezi maama. Nituteekwa kuza aha bureeberezi. Egyo engoro nibateekwa kugikujura. Ngu nayepaka ngu aha poliisi yarugayo. Kuhungura efaakazi. Kamahe. Ka tukutware aha bureeberezi ndebe eki oriije kugamba. Reverand akamutamuhereza byokurya timubimpereza. Karye omuriro. Eki nakyo nikyashama. Kireebe. Nobimuha shi yaruga kuhinguukira, yaruga kuhinga. Tushabeho shi tushabe niiwe niiwe otwire nootushabisa. Otaritushabisa n'eizooba na rimwe. Gyenda oshabise efaakazi ei ohungwire. Agyende aze kuriya omu Bakristaayo baabo. Ngu ojwaire Itwe turi Abakaturiki. Mbwenu egyo ngoro efiire ki nabo Omu Bakaturiki noorondamu ki ku ori Omukristaayo? Otushabire shi niiwe otwire nootushabira? Ku ori Omukristaayo omu Bakaturiki noorondamu ki? Otaritushabira. Reka tukutware aha bureeberezi. Iwe ku ori nooyepaka ngu waaruga aha pooriisi, ka tuze aha bureeberezi. Egyo ngoro nabwo nibaza kugijuura. Egyo ngoro nibaza kugikwi. Kandi omukazi waitu nitumwenda. Kemigisha nitumwenda. Nitumwenda, mukamwana wangye nitumwenda. Hati shi naatugambira ki? Ngu ori Revurandi. Ezo n'enshoni, n'enshoni. Buri kimwe kyona twakimanyire. Yokore waaha ekituga okarugayo, ka tuze aha bureeberezi. Maraaya, maraaya ya Revurandi. Emma. Guma ozengyere omu Bakristaayo baawe, otaija garuka omu Bakaturiki. Otushabiire kangahi? Iwe otuura nootushabira shi? Gyenda banza oyeshabire ebi orikukora, banza ogyende oyeshabire obone kutushabira. Ai Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, Tataitwe kandi ow'embabazi nyingi, Mukama, ninkushaba onkwateho nk'oku waakwatsire ahari Musa ahi n'Abaisraeli. Reeba Mukama, okuremererwa ni kwingi omuriinye. Ebigambo ni bingi ebirikugambwa, ku ndikushambanisa efaakazi, Ku nyibire efaakazi nkagipangisiza omu busenta, kwonka tihaine oine obuhame oburikworeka efaakazi egyo ahu eri. Naanye Taata nookimanya ngu tindikuhamanya ahu eri. Mbwenu Mukama, nkushaba ombumbatire, ompamye, mbeere amatsiko, kandi onyihemu okutiina n'obweremwa ahabw'ebigambo ebirikugambwa. Baingi nibagamba ngu ninshambanisa efaakazi. Mukama nkore nta? Nyine kuhuumuriza abo boona abashobeirwe. Nyine kuhuumuriza amafaakazi. Nyine kuhuumuriza amafuuzi. Nyine kuhuumuriza abo boona abatarikwebaasa. Ahabw'enki ningambwaho ebigambo bingi, ai Taata? Mukama, reeba eki nyekoreire ekibaire kihango ahariinye. Nkomirwe. Naarekurwa, naaza omu ka y'abankomiise kubeesaasiza ku nkuba nyine omushango, reeba banjuma bingi. Naagira okutiina omuriinye. Kandi Taata ninkunda okukora omurimo gwawe. Ninkunda okurwanirira ekitiinisa kyawe. Ninkunda, ai Mukama, okukoreerera obukama bw'eiguru. Mukama mpa amaani, mbeere amatsiko, kandi ompe okuhama hoona ahu ndaatoore. Hoona ahu ndaarabe, ebigambo ebi ndaagambe, Mukama nyereka eki ndaakore. Ebigambo ebi ku biraahike aha bureeberezi Taata, ninkushaba ongumye kandi obeereke omu kitangaara amazima. Byona ebirikugambwa Taata, efaakazi hoona ahu eri n'efuuzi endiijo, Mukama abagumye, bahe amaani. Basinguze. Hamya efaakazi, singuza efaakazi k'emigisha. Mukama, hoona ahu eri, gibumbatire. Omwana wa, wa Kemigisha akankwatsa nawe ahu ari hoona muhuumurize. Ebirikugambwa ni bingi nibimara amaani. Mukama ku oraabe onyine, tindikwija kutiina. Mukama ku oraabe onyine. Tindikwija kuhwa amaani. Mukama ku oraabe onyine, tindikwija kugira obwoba. Mukama ku oraabe onyine, tindikwija kugwa. Naashaba, mbeera amatsiko, nyebembera, mbumbatira, Mukama hoona ahu ndaatoore, onyereke ahu ndikuba ninza kuteera entsibo mpagurukye, onyereke ahariho ekiina mpagurukye. Mukama ninkushaba ombeere amatsiko gangye omu buri kimwe kyona. eki ndikukora. Naashaba. Amiina. Baafande musiibire gye? Twasiiba gye. Twabakiira. Ego sebo. Musitame. Ego sebo. Ekyatureeta aha, omusibe waitu twamureeba omu kyaro. Omusibe wanyu n'oha afande? Omusibe waitu Revuranda Mugusha tumureetsire aha hati kandi twamureeba omu kyaro, nikyo kyatureeta kubuuza haabaho ki? Twatuteekireho ebyokurya by'okwija kumugyemurira tuza kure tumureebe omu kyaro. Mwarya ekituga? Ekirikumanyisa twamanya ngu n'ekituga eki mwarya. Ebigambo byawe ahakuba ori poriisi. Kiri kigambo nikibaasa kukutsigaza aha nyabo. Waahurira? Hati niimwe mwasibiise Afande, niimwe mwasibiise Revuranda Mugusha. Bukaba niinyenda mukimanye ngu omusibe n'obu akuba aine omushango, naaba aine naaba aine eki barikweta eidembe rye kweyemerererwa. Obugabe. N'obu okuba ori okakugira eki waakora, eshaaha 48 tizirikubaasa kukuhwaho tukakureka aha pooriisi. So twamuheereza bondi kwonka ekyo tikirikumanyisa ngu omushango gwarugaho. Mbwenu omushango gukiriho, tuzagumizamu tukoze. Omushango gukiriho, omusibe waanyu naaza kuba naija aha buri Rwakabiri. So omushango eriho, ekyo muhurire mugumire. Emishango yoona fayiro ekiriho aha, kwonka kandi bondi yo twagimuheereza. Kwonka shi eki twayetegyereza, ka ningira ngu itwe twine kuba nitumuha bondi? Apaana. Bondi ti murimo gwawe nk'omuhababi, bondi n'omurimo gwa pooriisi. Bondi naaba naikirizibwa kwemererwa kwonka naaguma naaripotinga. So omusibe waanyu, omusibe waanyu buri Rwakabiri naija kuba naaripotinga aha. Imwe mwine obugabe kuguma nimwija mukakonfaminga ngu omusibe waanyu naaripotinga aha. Kwonka tikirikumanyisa ngu taine mushango. Kwonka nabwo hazamu ebituba. Ahabw'enki sipiidi ei mwamurekuriraho egi? Ekyo ekigambo ky'okukozesa. Sipiidi yaaba ndaingwa munonga abaserikare nimukunda ebitugo. Oine ahu waareeba ekituga? Nimukunda ebitugo. Kaishe obireka aha mwataire omu nshaho. Oye, nikwo waagamba nyabo ekyo nikibaasa nakukutiisa omu kihome omunda. So naanye ninkushaba ebigambo byawe ebyo obirezavinge. Kwonka omusibe we ariho. Kwonka mwamushemereire kuba nimumurekura turiho. Apaana. Titwashemererwa mbwenu. Okushemererwa timwashemererwa, hati niiwe yeteeka omu bigyere nk'ebyo, oba ni nk'omwana waawe nainga niiwe haine ekyabaho, oine obugabe bw'okwemererwa. Yeteeka omu ngaito ezo. Ngu akatogo kaitu kaafa ki twaba nitwenda kumureetera? Naimwe twaba nitwenda ngu mukaaryeho. Eki naayenzire kugambaho, ekigambo bond. N'obu yaakuba ari iwe, yeteeka omu ngaito ezo. N'obu yaakuba ori iwe oba ori omwana waawe yaakora enshobe, baamutsiba, haabaho eshaaha actually enaku ibiri, omuntu ogwo nibamwemerera naashohora. Kwonka fayiro neeguma neetambura. Kwonka titwashemererwa. Titwashemererwa. Reka tugyende. Kimwe nikiija kuba gye. Reka tugyende kwonka titwashemererwa. Nyowe kwonka titwashemererwa. Mukyendeeza aha kurya ebituga. Omukazi otaine rugyezi. Baine orugezi gezi. Omuntu nibamurekura bakamuha. Ya, baine orugezi gezi ahu nobare bati. Nobara ahu baine orugezi gezi. Ebya polisi nibimanya. Nondeeba ki? Omugaati n'ogwangye n'omwana wangye. Iwe waanonda omugaati oze owa nyoko. Ebi n'ebyangye n'omwana wangye. Iwe omugaati ku oraagwende owa nyoko, nyowe tindi nyoko. Iwe waanonda kunywa chai gyenda oginywere owa nyoko. Ndiyo mwana wangye. Owanyu mukaba nimurya emigaati? Tompuriire ebi nkukubuuza? Tompuriire? Mukaba nimurya emigaati nyoko agiine?